Again, no. Hi. I wait for you to match. I'm sorry. Hi guys. How are you? I am good. I also. Sophie, Pretty Little Tears Thank you. are very related to today's topics. Of course. Well, friend, the theme of today is Animals! well, friends. We are started a very good section. Friendship. Yes, let's see. Oh no, my friends have left me alone. Hi, Violet. Where were you? Looking for the animals. They're so cute. Well, then which are your favorite? My favorite is the parrot. And mine is the cat. And mine is Canela, my doggy. How nice! Yes, I love a lot this farm. Me too, friends. I hope you love animals and take care of them. Thanks for watching us. Gracias por vernos. Goodbye. I love my pet. Me too. Dear friends, I have something prepared for us. I want to set them. Come on! Super. And we haven't finished yet. What? Yes. Yes, I remember the push. Shh. Don't say it. Okay, let's go with grammar box. Monkey, elephant, lion, cheetah, tiger, leopard, cougar, dog, camel, boar, lion, zebra, kangaroo, rhino, bear, deer, giraffe, antelope, ram. It seemed very difficult, but was easy. Yes, too many years and I can make it fast. Which was the animal were to find? The most difficult to find was the boar. No, we go with a very good section. Let's see. Interview. No. Box pop? No. Then which one? Tag? Yes. It's fun. Ah, music. Yes, let's go. Lord, I lift your name on high. I just love to get to say praises. I'm so glad you're on my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. Our debts to pay from the cross to the sky, from the grave to the sky.
Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. I just love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you're listening to save me. You came from heaven where you chose me. From the earth to the cross, our death to the grave. From the cross to the sky, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Wow, a parrot who sing. Yes, Rosita is the best. Yes, our pets are really special. Yes, they are go know which box pop. Yes, let's go. Hi friends, so what? I am David and today we are going to ask people what do you think about animal abuse? How do you think can stop animal abuse? Yo lo que pienso sobre el maltrato animal es que es algo que no debería de existir, ya que los animales son personas que debemos, son animalitos que debemos de querer y de proteger. ¿Y qué se puede hacer para que no haya más maltrato animal? Pues hacer más campañas, que las empresas pongan por su lado, para, ¿cómo se dice? Para evitar esos casos y crear conciencia en la gente. ¿Qué pienso? Que eso está muy mal hecho, porque de verdad los animales son como seres humanos. Sienten, actúan similar a una persona, independientemente que ellos caminen en cuatro paticas, son como si fuéramos seres humanos iguales, tal cual es a cada uno de nosotros. ¿Y usted cómo cree que podríamos parar este abuso? El abuso, yo creo que haciendo campañas para concientizar a la gente que no tienen que hacer eso. Que no debemos maltratar a los animales porque son parte de nuestra familia. Ya un animalito es como si fuera un hijo nuestro. ¿Y usted cómo cree que podríamos parar este abuso? Con charlas a las personas, con más conciencia y sí, porque son como unos seres humanos, como nosotros sentimos, ellos también. Bueno, yo pienso que el maltrato animal está, pues a mí me parece horrible el maltrato animal. Yo pienso que maltratar a un animalito es como maltratar a un niño, maltratar a un bebé. Pues aunque las personas piensen que ellos no tienen sentimientos y así, se ha demostrado que ellos sí pueden mostrar ciertas demostraciones afectivas y todo eso, y pues me parece terrible. ¿Y cómo cree que podríamos parar este abuso? Bueno, yo pienso que las autoridades deberían ser como más pertinentes cuando hay un caso de maltrato animal, o sea, de pronto ponerles multas a los maltratadores, o hasta yo pienso que en ciertos casos sería pertinente poner ciertas penas, pues como de pronto que haya penas para meterlos a prisión, pienso yo. Y bueno chicos, ese fue todo por el día de hoy, espero que les haya gustado y yo los veré en la próxima transmisión. Game over! We are yet for the end of program. Not too fast, Miguel. We have our last section. Which one? I am anxious to see. Me too. Let's see. Hello friend of what? My name is Daniela Sanchez and today I am accompanied by Camilo Morales who will tell us about his career and veterinary. Hello, how are you? Muy bien, Daniela, ¿y tú? Very good. First question, why did you select this career? Escogí pues la carrera de veterinaria desde muy pequeño, estuve muy enrolado pues con la parte de los animales. Fue digamos como lo más consecuente desde pequeño era mis grandes especies, o sea lo que eran caballos y vacas, pero a medida de que fui avanzando pues en la carrera, sí, digamos como que se me fueron presentando ciertas oportunidades que me llevaron como a desplazarme hacia las pequeñas especies y aquí vamos.
Pero qué interesante. Entonces, desde pequeño te llamó la atención los animales. Siempre has tenido ese contacto con ellos. Claro que sí, desde muy pequeño, pero más que todo, como te digo, eran las grandes especies, tanto vacas como caballos. Inclusive pues aún todavía me gustan, pero como ya mi especialidad son las pequeñas especies. Okay, what is the most beautiful experience that you have had in your career? A ver, pues son muchas pues que a medida de que vamos teniendo como prácticas y vamos avanzando pues a nivel de nuestra vida se van presentando, pero la experiencia como más gratificante que tengo en mí es como tener en las manos de uno el poder traer a la vida, pues me refiero pues a las cesáreas, ¿cierto? Cuando son cachorritos y que uno tiene que ayudarles a las perritas y obviamente a los cachorritos también a poder sobrevivir. Okay, friends, that's it. Thank you for watching. See us in our next program, your section interview with another special guest. Bye bye. Bueno, pero te tengo una mala noticia. Se nos terminó el tiempo. Le agradecemos a todos nuestros televidentes por vernos y les agradecemos a Cable Plus por su soporte. Bueno, gracias a ustedes por vernos y Nos pueden visitar en la página de Facebook como What Our TV Program. y en nuestra página www.wix.com/programa/Guarne. Bye bye friends. Don't buy, adopt. Don't